Erbyn hyn, da ni gyd yn gwybod bod Ngwynedd yng nghanol argyfwng tai. Argyfwng sy'n mynd i dinistrio ein cymunedau, ein ffordd o fyw a dyfodol ein plant. Da ni'n gobeithio flwyddyn yma fydd Llywodraeth Cymru yn weithredu a beth sy'n angen cael ei wneud i ddatrys y broblem, ond yn y cyfamser, da ni yng Nghanol Ngwynedd yn benderfynol bod ni'n mynd i wneud beth bynnag sy'n o fawn ein gallu i dacro'r broblem rwan. Yn ddiweddar, nathon ni cymitio i fusoddi 77 miliwn i mewn ein cynllun tai, i weithredu ar ein gweledigaeth o cytryfu pobl lleol yn eu cymunedau, mewn tai, gwyrdd, addas a ffoddiadwy. Un o blaenoriaethau ni ydy helpu brynwyr tro cyntaf cystadlu yn y fachnad dau. A da ni efo isiw mawr arall yn Ngwynedd, sef llwythi y tai gwag. So beth ni'n trio wneud efo grant yma ydy datrys y ddau problem yna. Felly dwi'n falch iawn heddiw i lawnsio grant yma, grant sy'n mynd i taclo y ddau issue. Mae'n bwysig gofio bod pob ceiniog o 4 miliwn yma yn dod o premium treth cyngor a'r ail cytrefi. Felly, am mwy o wybodaeth, ewch i wefan y cyngor.